Baby kenapa? Nah, kok mukanya sedih cemberut gitu? Habis ada berantem ya? Kenapa sih ada yang selalu buat baby kesel gitu? Nggak apa-apa kok. Aku di sini buat cheer you up, oke? Look at me. I'm gonna cheer you up. I'm gonna cheer you up di cara yang paling gak jelas. I'm gonna be your singer. aku tahu. Ya kan kamu tahu waktu aku gak bisa nyanyi. Aku sudah cempreng banget dah. Kalau misalnya nyanyi aku. Orang-orang udah kira aku bisa nyanyi. Padahal sama sekali enggak. So. Ini aku ke kamu ya. Biar kamu gak sedih-sedih gitu. Aku mau buat Riptide versi Gembel. Kayaknya bakal keren deh. Ini versi Gembel ya. Aku pengen belajar nyanyi cuma gak bisa. Ya udah aku buat versi kayak gini aja. Jangan sedih dong. Sini, sini, sini. Kenapa kamu gemesin? Oke. Kenapa kamu gemesin? Giliran akunya itu sangat tolol banget, selalu bikin orang bengek. Apalagi princess yang lagi tawa. Udah jangan sedih sendiri. Gua tahu gua bukan Shawn Mendes. Gua cuma bisa jadi orang yang ngakak. Kenapa gua harus kayak gini? Diketawain terus sama bibiku yang please dong, aku bukan Prince Charming, tapi setidaknya ku berusaha buat kamu senyum sampai malu-maluin diriku. Jangan ketawa kayak gini terus. Gua lupa sumpah gua ngakak. Ya ampun, kita udah ngakak. Padahal tadi senyum. Ini sumpah bengek banget. Habis ini jangan pergi ke lain. Cuma karena ku gak bisa nyanyi. Petembem, petembem, penemel-mel. Aku cuma mau sama kamu aja. Even though aku gak bisa nyanyi. Suaraku kayak kambing lagi di tengah razia. Sumpah aku gak tahan. Sudah, kamu udah senyum kan? Sumpah. Gitu dong, senyum. Gak apa-apa, aku senyum. Aku senang banget kalau misalnya liat kamu senyum begini. Kayak kemasin banget gitu, oke? Kamu jangan sedih-sedih ya. Udah fix, aku bakal dipermaluin ini.
Ya kalau namanya udah sayang kayak gini dah, jadi orang tolol ya. Gak apa-apa, I love you kok. You're the best. Bye-bye.